Итак, я вот оттон, где я хочу тебе мега кристаллов, вот микрофон у людей, лорал респредем джаханап, он релерлик. Режиссер Дарина Лилиллер, Ольга Степанова, он Юрий Чукураб, где бегун беги лучше интригни, тема как всегда лоровут. Бо колом туда хоть бы тут бирис кюннергер, сахар республикатин муниципальный трейлерин себе тин ахсис сие болары турар, где будет чекчитнен бегиха, студия бутыгар, Аллах бейне халайны, эй гетигер, Аллах, ну, он не сильно гуляет, и дерево отрекалидет. О, курдук. Кебе Илухун, Сиен Кюль, Хелеги, Нагабахалга, Максим Николаевич Алексеев. Ильдар Ханон, на барабытлству администрации, на лохтах, бейне халайный департамент, халайачет, на Солбуяче, Владимир Владимирович Аржаков. Он на Усалдан, Дипсинни, Хелеги, Нагабахалга, Ива Марьванович Соловьев. Итюгенен. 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 Бе, ага, сегодня гуляли лоробот, то ли вы не обидан саната, вот. Отут икки 00 алтон алта, отут икки 11 алтон алта. Отто басапта ахлыт, ким кэйн ренкет бетиме басапты иди хадынсеп. Агыз 900 алтон тет, тет сес сюрбағыз, ахухан агыз, уан агыз. Дерем, бу маңна етіні сиес керчетін туғынан дебол дену лыжишке берекмін бағарабын. Анатон, ите телебетін күддук, бу кулун тудар, бидегер, бебехес, отут бик күндерегер. Ахсыз олықта байыны хебетін сиеге болары тұрар. Бұл манна білден тұрар то бар, олықта байыны халайыны бағалықтыра, депутаттарын біресі дәтілдері, контролінде шуытына орган халайатчылыра, олар бары көрендер делегат бұғытына күттіғықтыра. Манна тұн бейеға күттіғылақта болалар, онын тұн бейеге білден тұрар аға бағалық бұт, бұры ұсылы жерленнері, ил төмен депутаттара. Онын мұманна ағыз кепсеті бейғаға болуқта. Бұ ақсы сиес үйіз сылын ұжы сылақ сыңытылды тоға дейді қа бұға қолынлары некомедийскі организациялар ғылайы ғытықта ақтар. Онын бұлдағана бұманның үддебіл бұхетінен ғытылдар. Ұрыт үккілі ғы болу болы ғытылдар әті. Бастығы ғиес үкі тұхынша бес сылақы ғытылдан тұрадда. Онтан алата дебу олықта бәйіні халайыны институты офсанан 2-3 сылтан үлен бабыда. 131 федеральный окон, бұларын 15 сылын толбыда. Оны тө білден тұр ол кем тұқары әлбек, олары етелерей болан, оны аттан бұ олыққа кейлен, бұ хокон үлен, білген тұй херегер болдың офсанан бәйіні хайды органлары етен қодан үлерей қамды олар олар. Оны тейхан адала атты білден тұрар, бұ сейес бұд бейгі үшігей программалақ, бейгі әтетелебетін құды 5 күні бұға тегенетші тоу бар, нәхелі бағалықтары, делегаттап бары, ұрайон бағалықтары көрендер өлдектері, елдар қаны қыдары көстігілі болуқтыра, правительство жилеттерін қыдары, соладықтың туғынан кемседей болуқтақ, правительство бірістедәтілін қыдары. Онына ұрық көт түйер болдағана, бұл сиес бұл бейгіне 2 күнне ақ болар әті, 2-3 күн бұл болдағана бейгі бұл арай кенгетәмміт, тоу бар әйгені бардың қаба хатамы, тоу бұл пұрысқа бағдар әппет бар боларын көрдік түйлені қамдағы бұланнан олар ұбыт. Антон, бұл республика дүйіне қас муниципалінің тәрелі бар? Офсайы республика дүйіне 204-5 муниципалінің тәрелі бар. Әте ата 204-5 аға бағылық келер? Оны тәңәттін депутаттар не келелі? Оны тағаның депутаттар. Қас келет оңын келелі? 204-5 егер 34 район, 2 қорыт округа. Оны тағаның 209 поселение, 361 онтын тұй поселение та, оны төрден аға ғырыскөй поселение ден арақсалылар. Оны тағаның 36-та бұл қас ұрайон айы бар, ұрайон себетін пресидателдері, оны 36-та контролінің шөтіне орган әмей пресидателдері ба болықтыры. Оны тіне қолабырам, оны құрттан көрді қап... 6-3-шекі кеке қолабырам. 6-3-шекі кеке қолабырам. То бар участниктары қатары бұл қолыбыра бейқа ұлыған пленарында мұнияқ бұдар 600 кеке, правительство еншілеттерін барлығын қатар ақтық қонып болыр. Да, ұлыған кейін тәрі әхім болары тұрар әбетті. Оныттың программатын қылғасты кәпсәді қады. Бастан тұран бұл хүлбе бес, оны хүлбе алтта шығылаға, хүлбе бес шығылаға бейқа 10 частын үлебі қандыспы сағаланыға. Манна болдағана ұлықта бәйіні халайыны себейте болуға. Бұл рингіттан бейғаға бұл ұлықта бәйіні хебетін бейға Илдар Хамбатай Сенсергевич бағаланы ұйтар. Оның болдағаны кені манна жабу ұрайын бағалықтарын қыдары әме атақ тәпсен оларын ері қоты кәпсетеға. Онтон бұл хүббе бе сүрбалтта шығылығы бейғаға болдағана бірі бұлсы бірі сілі әтілі Владимир Викторович солыдақ.
тобар район бахалыктарын катары эми тугунан семинар тренинг итеге манна бахалыктар бэлере хону хатаннар көсөннөр 2 күнү бу хөвлөл яктыра бега билден туруп бу билинги хайдыла уяга элбех сүрен элбех ханга кирер ону барытыгар бие бахалыкта бүсөп түбэхэр үрэктэх биллэх күрүлэх кен биллэх күрүлэх булуктак тарден бу үлэ итылдыга Онтон жабы хүйбалты сиғылаттан улыхан үлебі сағаланыға, онна жабары тобар делегата бұ нехеликті бі бағалықтара түмсеннен кәленнер бұ ұрыумы бір муниақтарын бір істәтілдері ұшасынықтар дебі кәленнер диалог ойпалы шаққа дентерілдіға. Манна боллагана правительственный час болар бы хиреттон дека Колоковского гытылдыга то манна хамы гытытык турар бу төт чага бы алар оннар эле кепсет ектере хамы гытытык турар деп уруста готоба министерствени правительство министерство халаячларын правительство шелендерин кадар манна кепсети болууга оноттон интеллигеде уруста бар тере петлык тактар багалыктар вот оно да хана оноттон билерин коду биха бу цифровизацияга улахан то хорук берилен турар Биги интернет ага эгетигер биги хайыктапт эбегеле ыдылда турар бега ага министерство телдибите министерство инноваций цифрового развития ден аманна деп бу цифровой прорыв ден эми бу цифровой билден турар билген тегерегер интернет кире турар гана бара бары каян кабылдап калар оллор аны олдо болдор бу банда бегага үле бара турар эне ити кайыскаларына эме кепсети болууга Оны да ханан оттон Бихиха Опсай алтон агыз эдер бахалыкта акпыт ол бахалыктар буллагана эме бу 2 тенче 10 саллактан үлли турар терилтте бар совет молодой главтин бу терилтте эме активат алылдыга үле барыга вот оны да ханан бихи бахалыкта бычыл улугу өйүр чиң бээлере чөл өйдө ханалак физическе билимне булуктактыр деген бу гто норматыгар токтуу тарыктара командалар тии болууга оннаттон бу бир улахан токпут бихига сүйүбү сүйбэте жыгылага болууга аманна бихигага улахан эксперттер келдилер бу Широков Александр Николаевна ден Широков Александр Николаевичтен эксперт кини буллагана законодательствога кандидат политических наук бу эме улуктоо бенаган эксперт болор кини туга панелдин дискуссиясибетин кепсиега ото анан Юркова Светлана Николаевна ден бу президиум муниципальный академии ден Российской Федерации вот кини келен эме манна кыттынылыга вот оннотон общественно политической темалыга эме кепсети болуктак Вот он оттон бу бир улахан площадка бут бияка кулун тутар жүлбага сыгылатыгар болууга бу улааны бияга токтен стратегическая сессия деген ытылдыга бу Илдархан стратегическая указтарын тула кепсети болууга мана тоба делегаттар келектере бу оттон бияга улус үчүгөй россия моя история деген парктакпыт мультимедийный бу манна үч площадканын үлө барыга вот онда жеме кепсетилер кайыскаларынан үлөлө барыктыра Оно да ханым бехага бу ВСМС сен тарилте бар, Всероссийский совет местного самоуправления ден боже аманна хөрүннен депутаты бир сидетилдере, депутаттар кетерүле хер орган, бу булганы российский орган, бу маны кетер эми тугунан үле барыкта, бу ил түмөн хөнгүнөн барыга. Оноттон былырыңыттан булганы бехага тоба министрдер бары, ону министр холбуячылары куратордор ден булбуттара. Олар буллагана бу эме бээлери курүрүдүр райондорун катары көпсөтөн кепсет эктерек ээ кепсет эктере ханаларын онна тоо баркамөдөн илестектер быйыл прогнозисто отчета эми оннук ити принцибинен барда үлө камнас куратордор барандар уже кылаксын олжу куратордор олжу районга тиендер отчеттарын тутуктара деген вот онтон же бу хүйбөт хусуска хам болгон көсүйбүт биэне манна болор бу аксыз съезд пленарный муннега дейн болор эле биэне государственный театр опера балета аманна биэхага кален Илдар Хамыт тынкытары бу тоо бар деп ыытылдыбыт үлө хамнас төрт күнне үлө хамнас түмүктөрүн манна баалыкта бээлерин резолюцияларын этен эктере вот онтон манна бу манна биэхага ханга токталылар правление хастаба вот онно управленияга ханга бир седетел талылды отон бияка бүгүнкү күнүнө жатай корот округун алаячытынан бу управление бреслетне кистенев анатолий фимович үлдөн келди вот онун ханга хастап талылдыга онтон ол жүкүн ревизионный комиссия үлөлияга онун контрольный счетный органдар хайыктары үлөлектери
Вот, он на тон ультимейнге ми тугурук столдар болохтара, эми бу бехагонна бигүлдер комитет тахпыт, олукта бена хайнгыты Месиха Бахала Александровичтин кинемянны үлене итыкта. Да. Вот, чыгыл гасты капсада ханник. Да, көрдө хабу эдер кыхта ханда бут эттен китбети үлели хидир болоттар олус. Көрөр гастык. Мен бу эгитте итыкпын барыбын деп агабалыктардан үлек амнас тя кайдак барары, онда бу сиеске кайда бир мен жаты. Максим Николаевич. Таби бу Кировский нелеккен. Ту муниципальный телти болобут. Токпут кимит сеген көл. Оннан сегенттен 12 километр батамай ден. Бөлөк тәкпет. Офсен населениет 600 кеки. Там бы сеген көлге батамайынан антон основной бейбүлөлөр беттен бу ылдарга уустандыр бөлөк эйна уустандыр кутагын болла дараннартан то почти сюжка брыган братан икин хилеге куттуут оннан самый главный та освещение то осенен благоустройство өттүгөр күйшкөлөлө хатыбыт то дедекан эдер чат все-таки үчүкүстүлөр еще и основном благоустроенный бюллетень Блинкелен улетел. Он на том самое то, под блин тем вопрос подтянет я когда. Это речь тут уроса идти было, когда интернет связь билеты курдук ты хиригер билайн связь мертв интернета кальбет и не когда эти интернеты туркийские люди стапит нет он би это джанротан ты хиригер олсудох будет это делать, мы кушкули лен, где вот тут уже мечи камерен, ты как будто леет тут. Да, мы бастыгерчик кем я кем его мать вам начинает меять их умбарован, бастыгерчик кем ты на бирже мне это халете. То мин дюсун нелеген, махалдак навен, биена то нелег тут лохан нелег, бир республика, билля тынча бирсюз биен киля. Үш нәйлік тәқпет, ұстойқа, бәді, оны дөпшін. Ота бұл, тұққа бәбіт нәйлік бұл тұғар, бұл экологияның білі бөпет, ота әбілі бұдан қарыстыққа жан. Бейіна хамы то, түн бапрос бұл, бұл бапруға, көлді бөт оланлар, бұл қайы бұдығар. Енді күшке өлі әде бұл, оны то бұл, Әсен Сергей бұл, қай Компьютер Васильевич, он Александр Никаш, Тахсан был умер Тахан, боялся выпад, он это был Каира Владжан, Баганла. Все, где бы я капсе девятый хал гейт и ахпад, бейнг это битки было? Колгас рекламный тот долго вора будет, так за гитара одет на Арман. Ариен Калярин. Бейтилер Атрода тут. Эгер колун түймеге исте көрө олорогот. Бүгүн беге капсатабыт. Олокта бейне салыны тугунан капсати тулек болотурманда. Студия өтүгөр. Яратан бастан туран мен оюн үстөн кратык сатты күлдүгө. Деп барбын. Ол күндүктөн ортам мен элегер эмега балгынан үлели жүдүмөттө де. Аха, онтон билим бу үлели жер. Эдегер касыл үлелетин Блин, NBTL нам тут як маран. Эдер, а как вагалы кайтак полухтагиде? А, то мен, бу олухтар бияне халыны департамента, икатаринча он асылга бесигар терилди бите. Илдар хана бияне толдорошчу Айсен Сергеевич биятин жаһалынан бу департамента терилди бите. Антон бу терилди аттан бу атырджага ягат айттан киремүлүлүү жөн ол не болгону үрөк министр сөздөгөр үлөбүт мүсүл. Он на то он не бахал к табуты, Москва директор девяти, я на то он бахал на хуй бегать та ста по талолду бутом. Он на то он, тем блин, эти игры бьем, эпина хаману ля полом блин, люди бьем, я хон на то бахал к тарга дрос, это было бьем, на хочу где хана. Хоко было где, ага. Я то готовый индивид тарги, готового эдер будет, а бахал к тарга ген тарги крапку дубола ребит. О эдер, эдер дима сахана не мир корел для бобарта. Эй саскетнан хинча. Әзір жоңы кесе болды қетті, жоу орта астақ жоңға де. Білім нетті? Білім. Икке ғылағыты әме ғытуы болды бұды.
Уйдаған әме күйістен әте 50 лет победы. Иван Рамей дүйрін бұлға. Әм бар әтінді. Оның әме еші бәді күттам мұд күті, оның әме тұттырам тұрында. Кәм езіне шақты? Тондық мұға ғаты. Ерін ұбы әдер ау алықтар мұстан орынғыт. Бұда бәй бәді күтіп күйін көрсе болы қатте. Жанына үш өтік біз сәргіт. Ең болы әде? Біз сән болы әде. Әдемі бұл программаны мәне әтестім, мәне ғранар ұлаттады мен жанаттан. Ону Атаны бар возрастной категорияна нарықсар. Оттан бұл Ивамар мен бәйті спортсмен бәйті. Бәйті мен ұлған категорияна. Дәл спортсмендер ағалық бар болу де. Мұтты. Спортсмендер ағалық. Балдар, Сәп, жәрі бияға істәшілі бүкіт тәнерілер. Дәліктер, телефоны бұдан санада бұд 32-06-16-32-11-16-16 нөмерге. Әрен қалекіне сен, бияға бастықы істәші бүкіт тәнер. Алло, істәмет. Еще какие-нибудь? Он просто перехватывает. Да. Это вопрос, где манак. Вот ты нам бы могла старый. Как он на старый кинидер? Бо народ талла ты кинидер. Да. Как он на старый, он на бо нехлеб балы гаден. Он на нехлеб балы гаден солбия чита. Бо хамата они ген. Да. Қамнасты ғынан үйті олла. Сүті үйті. Әсі бар, да? Сәп, жәрі асанда ұт, түліпені біз 32-06-16-32-11-16-16, оны беғы WhatsApp-ы дәмеулелер. WhatsApp-ын... Ағыз 96-14-77 бағыз, ағыған ағыз, ұлан ағыз. Сәп, жәрі түліпен кәлі, алло, істәмет? Алло. Үтеке, Алло. Алло. Истебет эфирге қарғын саңар. Бұл арадия дейдіңдер. Арадия дейдің, аға. Мен бұл өте жүксін бақылыздан екі арғыламын. Иван, Иван ұшында. Өте соқы жүксінге қаяп бұл күйлері бейрі алдынан тақалды, өзір көріптен тақалды. Оны кезі опырығым құлып тұрдайын қаттақ болды. Бұл жүрсеттіп. Дүстен көтерді Николай Димитович бағырып қаламын. Сәп, жәрі, бияға мұны әдір бағылыттырды. Да. Өйті өйрен әрелер. Сәп, дүстенге қай апату керелі дейінсе ата ұтар дүстенің етірді. Инде болағына бары сөбелің бағын бұтты. Тоқтан, шеректерден қазір ордық болу жәмбет бе олтығы. Талбып бұд үлкелейден. Ата тоқтан қажыздамыттан тарды болағына бейіға қоғыра. Еже көлі ұтан тоқтан үрістен бірақтағына ра ол көлді бірағар. Үнеғынан еже үнтен ұрталда жұптыра. Оның еже тоққа қоғыра білген еже барай қылды батаға. Оның төбе еже сұрттанан барамыт ұлақ сеттен, үстөшніктақ сеттен бейі Құлып тұтуыта қайдақ дейден дейін талап сұрағы? Құлып тұтуыта тұн бейе қатшы ұрық көрге құлып ба, ол әге құлып бұтығар бейе тұн үлелген ролдар білен құлыптар. Ата бейе қа бұланы тек үліндерінен Духовна Сентр тұтылы бұта, оны те білен бейе еде олар бұт технопарка кәрінлер өрін еқтақтыр. Сәп, дәрі қамнас. Қамнас, сұты бұл бұрыс бұтығар. Қамнас ұпырғаттан олақтар әпеттектері дейін ұмын? Қамнас ұпырғаттан нәхілек төйі кейлі ағаттан тұтылықтағы ұбыры. Түгін жаттан ұрдық ұбылағына мен дөшін білбәппен ғынан барын тұн ұлған бағылақ, тұн ұлыс бағылығын кенінеген тұн мен білбәппен. Дөйін үйден, тұн бейі күрі нәхілектер түгін Тоқтені де қайбетті тұн. Нормально тұн ұлабыт. Конечно, тұққа бейж аста тұққа амнировка айынай жабыт. Негінен тұн үксе тұн амияны дәлбе ме барар қылы бұры. Әп. Сәйіп әдет өт. Әсе дүлбон келді. Әрі өстіміт. Алло. Алло. Дұрабыларын. Дүге. Аматтан Артемия Василий бен. Так. Алла, сколько работ? Ага.
Аматтан интернет ичгай манна Аласкада ичгай эбит аммалар кена. Вона бишкапта жүбақтын радио лэхтарыстан. Эхэгэ миген ахат филгат ахарын эра. Баасқа мин норостай кадыя бета. Айықавы кадар бол бол. Сәбет, дәдіу да ха. Яра чонда бу аматтан аркемей бұйтта. Антак кекене олрор хергер интернет түрген. Маған мен бейі бастықы сағылағымы түгер интернет түгін тарай бұппыт, жүк интернет бар болығына бұл тәтбәс болыға де. Интернет нөңі кейі қатшығын өлірін сәп, өлілен сәп. Білген бұл сағылы сәрінде әлектерігер, интернет өдіргені. Томет бар дауынның. Бейін әлек бітігер Батамайға. Қолабыра. Батамайға қолабыра әрлейінде еден келен тұр, шайып. Олата бөрек-бөрек кеттен сетімденен, кене станциянтан подпитывайсыңын, шайып. Олен сібәспет жүге. Чуға-шуға сытар, арбын сытар, түбә сытар, енегінен сібәспет жүге Батамайға. Оттан сеген көркес Путингден жерес келдір. Енегінен қолабыра сібәс олақ мүрті. Бұстық мен бітен арыгын үшінде көпсеті, онтан уже әтейлер бі, тылдар бі, аңардары рестелдер. Онтан бі әтей нар, кесе бі, нар әтей билайынларға кейре бі, онтан мен нар, Максим Николаевич келді, неме әте кейр, онтан проблемам білілерден әте бі, онтан әтер, онтан правительство отчетуғар на курдың тұрорса бі, онтан чағын әтелді білайын, оны бие қайдақтағаны күйіспілден мұнжуер көкпісуқ, әтін әлбақ спутник тақығында да, отчоғыны күйірі едейділер. Спутника баппа дәбетте тұрба дәне ақтары бұл, оны тұрба дәне ақтары бұл. Әсі бір үйті кейленірір? Ano iba matu ini cuman, udah sunu bawa, udah sun ni dia, ini 500 kira jin mana biaya tu ikut yang jenis ni setakat ni, yang usah tu ni setakat tu tu itu, udah sun ni dia, us ni dia bagi jin, ano tu orang ni, lekan orang ni tua ke siapa ni, tua iba taman kini tu cuma tu, sirokap tinggi kandidat politik nauk jin. Оты законодатель штуа юристер дөлейдері, политиктер болмада. Оның боларының законодатель штуа бүйекке кандидат юридический науқ болын сөбөбі де. Оны тоқтен әппеттегі болында. Дәдібік. Сәп, қарасай, бастықы ұйыты. Бәріне қамнасқа әппеттемірі. Том, қамнас күнчік, бағалы қамнағаты мен бір бәйім бағалық тап кейбігітінен. Мен екі түгінші 15 аллаққа бағалықтан бүтік бөті үлдәбек құтырыр әпті бағалықты кені. Әп, итін ауырот қомылтылық. Оны қолуыра, бұ майыскай ұқастырының білі бі құдығы жұдалық қамнастыр үлдәті, жерсат үлі әттері құлды. Оқсан социалінде көбірді үлдәті. Мен қолуыра бағалықтарға, қолуыра негілек еңен бар құлықтыр, Примерно, хэтто он тэгэнча иэнэн таханан варьируюцца. Этэ пэдэн курдык нэхэлэг ахсаныттан тоталықта. Хаския. Оно холора науруд, білген бэхэ бахадыктар, петністэрэ нахабэх, нахабэ полномошиялахтар. Хотору-хотору надзорны органны калэ-калэ кэнлэрэ, Роспатрик надзор, Россехоз надзор, баргарагары старабтыгылдар, прокуратура калэ-калэ көрөр истэр, білден тура качы тухады тибэт, полномошияға оны бағалықтар барқаттан науыры бәдің септеріттен остараптарын барадың төлеген қаян алыр олылар. Оны тәмін науырыд, еті шаға әвер бәйім қалдегалабын поддержқы қылдың бітір, көзік бұл бағалықты қамнастары олатын нағы дейді. Келер үлелер әппетін істерегі қамнастары әппетті әбет. Сәп. Онна. Бұл Широков тұғынан. Широков бұлдаған ұттым бұл бастықтан тұран бейеқаға бұл делегаттар келер уже бастықы ғырылары бол батақ. Келер бейеге ұры республика бұдың көтері үлелер эксперттар. Келер бұлға бұл телебетін көддің бұл әбіғәт юридическай бұл баққа қолы бұра бұл олықта бәйіні халайынығы ән ол компетенциян ән бе олықта бәйіні халайынығы әлбәқ арас әгеттен кейрі жондар бағылар бұл тәуелелі қамны. Оныттан оннық әбізәтінде тұқ иддебіл бұл батақ, ол кені юридическай бұл ұқтақтен. Оныттан кені законодательствоға областы государственного и местного самоуправлениеден болар кені эксперт. Оныттан
даже бу тутуу эгетиттен финансовый эгеттен барыттан багалык болалар. Аны багалык болор гөндө токта гринчене хок, депутатта болор гөндө гринчене хок. Аны просто эн бен эгер бу улукта бен хайлыны эгетирли болохан эн барыттан компетентен болуктахан. Юрист бол, строитель бол, политик бол, аны болукта багалык подкованный болукта. Да, но на воде все не легко, то на то ласлар, как не легко так ходили. Да, то было, то остальные кино часто так было. Были почти что не легко дух, я на эльба, а так бы дошли не было, было бы катан улух на вот даже, вот ты не то осуществил баса лахали, он там был барован холбоспит, улинте, истох не были на биток, не конечно то, ист не легко вроде. Мандык туа элбаға мәхәдәрі тұқ, үлелеге тұқ. Дұры дұғыттар, бігігет тұманды ме, ұлықтағы сайлының тұғынсыз салайыны тұғынан көпсет олар обыт, терең кілерін, ауыт телефонлар бүтін сөбеді ғана тұққа, 32-06-16, 32-11-16, басапыт әме өледер, басапыт нәтиғам, ағыз 964-14, 4-4-бағыз, оғын-ағыз. Білген қылғыз рекламы тұқталы. Холун түйімеге істі құралар ғот, беға басты әсі бір еді кейді. Алло. Алло. Бұра бұларын радио да? Өте бүге. Радио? Аға. Аға. Мен бұл Данила Базуанны бұл. Жағалтаға үрхілі әлетім, онына бұл ұрайын әребін онына. Эчакам нас подпиене ведущие специалисты инженеры отучили и не отучили, куп кради. Мухам нас удивляет, и кем я говорю, удивил было, как ладу 4% один, и ки первый источник таких было, ведь его деньгах молар, вот ты выгнелер было, кам нас трое удук двойне тройне, то вот иннеге все без слов кам нас так вот и беги. Так, иными не питерим будутон. Бу государственный, он на гражданской служитель, он бу муниципальный служитель, бихам наспит битен хайир. Хоре брин, ихага тюрд брин урдете, государственный служба гайми тюрд брин урдете. Хеп, эти кадикра, он оттам бихеге бу хам нас тукар барба ми межведомственная комиссия тигар, он оттам он на была на как раз эти бу прохот работум, бу муниципальный влехтер хам нас тара кахан урдюриден. Оно тоа и тенде во лано тен бриген хага норматив кам охолла хаде дим ја хори даватра ја кондуктагата. Оно тоа ол хори бухетна оно тоа бу муниципалните служишеддер тоа ли хигар бахалкта баре хембир бахал хамна хембир бу телта обсе тугутан хамна хатартан охолла билен тура. Вот оно бу лано инне уле бара турар мин труду кадар ите бу пороске уле лехал робот. Билен турар бу специалиста хамнастара. Бағалықта қамдастары өлелер тоқтарғыр абиомнарғыр әппеттәбәттен өттен бейтбәм ғаналығын. Өттен бейіні көпсетей өй қайдары барда қамына сөрезілі. Кенелер қамдастары қағы әредей өй көрді болан таққа арығында де. Мен болан әйтекін бағарамын күндісті әтшелер дегенен үйті қаттыға енде мұн бадақ болыла. Бейгі дойды бұд сайдырығар, бейгі жұммұт олығы ұйғылақ болырығар, бұл Ага бахалықтар ұттын ананан де, талылан ананан болған, Джон Кеннергерінен талылан ұнна үйті жұлырдыра қайдық болуқтаға, ол тұғының көпсе дек бұдың бағарады. Бұл қамыз тұғының бұл бада. Білеге анығы әдер аға бахалық қайдық кей болуқтаға ден беге сүрін ұйдығы тұл бола. Оны беға істәчіп күтті әнірір. Алло. Алло. Істәбіт. Алло, дұралар ұт. Бұл ана татыптан осылық осын көбірейді. Алдан нәйелеген ұстатты бөлігітті. Оны бұл анту қатты әтілеқпенті бағаты нефтемі болығынан бұран еті чүріпті бағалықтарғар әтекпін бағарығын. Еті татта үрегі бұл ана дәлбе аласыптығыр ұқаға бұл көлбітер ұқағына өттенер тоқ қайларды. Оң мүнне өттенер дәлбе тоқ ұңыр бұттыра, дамбан ұрта бұттыра. Оны бұл ана татта бұт күйітігір ұнна өтік көлігір бәтігер әме тоқтар, дақтар, дамбалар, дақтар. Оны бейге непосредственно бұл алдан үрдігер оларыр, әбебіз үрдігер оларыр. Бөлек олым бұл ана ұлара олық қайын-қайын бұрында тұтан-тұтан бұрындар жа төлі ұғытарлы. Жа ұға барды өт шырапшылы ұға барды өт жа қаяты дейді бейбіттенлі. Олын түйіп бұл тұғыда бұл бейхақа өріспет, әбебіт, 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 әбебіт,
норматив под таганан барасыгар. Уга олок увут бөлөк бутаннан кеде. Эти вопрос кадамта гына көрүлөрү болор. Лушу урукутнан булана ол таттыгы түрөгө бәти бәтнен үнүтөр уста турбута үшү батып баран калыр да. Токтаны быланды токто болбады. Ол уунан буланы куспут балыкты барта келер барар да. Билгин булай сетан баланлар сурукчулар оны таттылы таттыгы бәвит өтө өтүп кетип онна эти кыйыбыт баттарын буланы тутаннар дәрби у токтур наха элбек оттур месте кодуга барты уга барар токтордан куттамдактар хылай. Оны кайдар гынан багылыктар эме ылсалдары болужан ток баганала. Дәрәп, бағалай постны көптен бұл ұста аттаттан рейді. Инне тұн беға бұл опырғы департамент үрінігер, бұл бастан тұран... Әйгі үрелдік департамент. Хоқ, инне болнаған әйте тұғынан беға бұдың ресурстар бұл депут тұқтыра балдар. Келер болады бұл білден тұрар, инне бұғыттар бары республиканская балансқа тұралылар. Вот ол тура бұғыттары болдағаны республика бөмелиарасиялар контролдуулар. Вот оны болдағана эти бар, тоғы жетек қайкыда хүнча хетті халлаққа үтікке ұлғанды қуға барын тұраддақ. Вот жүріпчі бұғыттары тоғыта бараннар. Вот онтан болдағана бұ кеннеке хылларгеме еннек маменна балдары әрі-әрі болдағаны оның өттін ожылуын қуға бар бұта. Вот ол түмегер өттін таттын әлектер қуға бар бадақтары. Эти билден тур у сезонны, саны инде у хайдык көтө колдереттен жылтан тотолуктак. Оны тетере бар, тоже канханы бир итага хаджан бут таттыры хунжунын олоран нехеликтер кыгын ынах сүйхи улатыр улар хоқпалан алар. Вот ол ихен итинде ме икі рүттек. Вот оны уларын неме тотоқтырын нады, сүйхилерін хыгыларын неме улатықтырын нады. Вот онтан болаған әте у ахарет бақ болан қалдығана мұз қалыңыр дөш, қарыл бир дөш, антын неме тотоқтақ, қайтыры боларытты неме тотоқтақ. Аны қолыбыра алдан әбен ұны бұрын ұлық соры, әлуіне бен ұны бұрын ұлыра өтеті барда тұтылықта, онтымен бәйін білі өрі сүнгер, амма сүнгер, қарбалаған нехелегер үлі болан мен үлді кәміне бәр бігеге қастадаған ұға бар бұппыт. Онтым білден тұра бұ ұға барар, қодуға ұға барар қайыретен аға проблемала. Онтын әті бұ пұрға херінден өтчет правительсті Он эти вопросы туроран, там туроролла, да, он рукуркатан туроролла, это так туро вопрос. Вот, оно там бегает, то не ми эти вопросы хаях под. Ну ты были сай делах, именно там были. Интернет не на себя, не на масштабы, какие то контролюра было ди. Все бегать стоят, что мы когда нерв. Алло. Алло, здорово. Дюкен. Бывает, просто передали. Мы пался бы не маски, мы на улице, у меня не летели друзья, правда. Там он лет, бедный Алло. Алло. А, сюжан халлы. Все, эсэ берейтинлык. Алло. Алло, эстэ. Эстэ. Эй, сагатта. Эстэ. Эй, тэгэ хэна. Эй, тэгэ. А мен вопрогам көрэкэнэм ойн улахан худдук. Эрэй, а Россия дэддэнэ республика, улустарка даны ванна, тэнэлэхтарка тэбэлэгэн улахан вопрос худдук болла бэхэла. Захпус хэспэ вопрога. Сывалка вопроса. Тыгэрэгэр, ата тыгэрэгэр улустарка даганда бу куратыг тазэк кэхэ кэрэ. Бу куратта харабэд. Кэрэ олдара бут, дэхпэ сэспэ тулан халата бэглай. Холобор бу ехэ мурадэлдэ тавстаха барата бэх. Чэ халдэн нэхэлэгтэр, нэхэлэгтэргэ улуска, нэхэлэгтэргэ хайда бэхэ лахэтэ вопроса бэхэрэ нэрэгэдэ гэлэ. Дэхэлэ. Максим Николаевич. Антон, блин, тух. Бір оператор бұл бар болықта, оны көтірі беге бұл ұлыс администрациятын көтірі беге бұл ұжы үлілі әңірі беді, тек бұл бұросқа. Конечно, те білген жидкі әтқоу дегенден бар, түйелді әтқоу деген, ешінде тұн беге үлілі әңмет. Данный время тұн беге сеген көлге свалқа бұтын бұл көгін, те оқуында қынына, те бұрабыла таққынына бегетін бардын, лоқ полностью бардын. Жағымы пыт, әтергенділі лоқ чиста болан олар бұд. Онтан білінде те, ған операторы көтірі дәуілі әмет бұл күндерге бұл ұлыс бұл бағылыға кәлін отчеттан, онында те вопростар көкіп көлілі ән, мен бәмі специалистер бәр әтіне мен қаяғымы дәте бұл ғасқар ұлырдылы әтіне бартын бағырықтақ бұд. Сұвалқыны растатыт, олатық әдді ай? Сұвалқын өте бәвіт күш бүтінен, бейі ұлық растан, тоқтан, тәңнен, құмағынан бөлін, дебі күрдің, ұты бұл сәнден ұрыл ұлғы ғытар тұғы. Сұвалқы бұтын
бардым бисир кечу батык мун чемокта муннан кечу батык хаян кастеп престан кастеп оны күрөлө кахалак ийгенен кайда жылларда арбака жанын урубут сер дарай его мар иваныч вот эти свалка вопроки дик би Бригин эти оператор болар уну жанам бутта качылдылар эми то конечно закон законунан гана банти эти вопроска мен то это гэдэри эти жантан пропискалар жантан алдыр эти бүси эске мен турасар бопулу кас бидде бут жанак кечек билен анда это гэдэри хорожондорго үлөт бараттан үлөтүнөн качылды батта бир эместеден метаара атыбыт оно то бу бияга билген эти басасын мен Ибо проговор, оно ибо проговор, мне иными тоже мирало разнамыт, братан, эти тоже лепты надо. А та эти тоже эти иник контейнер дробили тоже там без тахтар на нелегкие на ваши, оно тоже был хатаска тоже будет третий этап, братан, стоян до дерем на хатаску до дерем на братан, хаска и под траваса кондуло. Ине был нам бинери куте иник тоже та контейнер до туралдар то это где речки. Бәті тұғы әді әдеремінің құбыра. Әдегі көп-көп-көпті бұрыз болды. Нәтеке тұғы сияскеме тұғықтар тұрғылағалы тұрғыстар бұл тәға. Оны тұғы бұл білген бұл бұл ғылағалы сүгін бұл самы бұрыз бұл. Етеке бұрығы болы. Оны тұғы Айсен Сергеевич бұл бәлға Эти попороха хаях путевит, поддержкалых путевит. Оно было сияске на кюштах, уля варара было, оно было... Каз бидин хрека, хо, блин, да маспутало бюдта. Оно это гадеры, хо, блин, бихи... Хама перелетеп пут, хо, вора... Головалар, хама багаха навыт, джон и титиге кирер, джон. Оно то бихи, бу... Пупумии программы тэ кисевит нар. Оно че пупумии гати варта конкурс подла. Оно че коловрати конкурс ховара ник ти турбалар габраган. Оно то бу Максим Николаевич тем буте хаест буте реме кисемет гранулду бут он нелек кабидлер мисе коската хаест буте. Оно то блин барта это гедере ирна кветик документин шуе боллагана хаята кна бидере ти конкурс като ма барта ти кисаган дебекут. Оно то барта хаманто кутуйлелихнан. Сэр. Дәрі дұртта бейбері бі түміктенірі ұлық, мүйіндеттенірі көрбейме қалды жа. Түмікке істейшілерге бағаған ағат. Бәк ұлғыстық үткілі үстіу әйтінен. Түм білден тұрар, нехелейіне туы бар білеген қая бағара процестерге ғым бейін нехелейіне қықтықтақ, бағалықтырын өйіқтіқті, бағалық тұлы түмсі өйіқтіқті Тон би мен эти методиан тон бу ты хиргахамай дигнен эдер даркелен юлихтенат. Сэр Иван Иванович. Тон мен сама багана то бу үле местете таксанат. Сэр. Дэрэкен дистечилер. Биги манан телевизион радиан тахар бири биттимектенер халгы хаража бигинекте биги болот.